Jingkah pha imu uva, devotion kichai a. Hahsat tah in kitong. Laiya, lechin ni kum ahin, bathroom khat ahin, bathroom ni ahin, chule western commode toh langa bathroom toh. Ajouse hi avang vang a, kemsona inei diu toh. Ahin, mi jouse, in lama chilou ding ti atam jo ahi ti kitam na, atam jo ahi. Kipa ume, phat phat na nei ute. Church latrine, bathroom and hand wash inauguration on 16 November 2025 Sunday after church devotion. Minister Upa Dr. T. Lalkholen, detail program, conductor Pa Khairata Robung, secretary Thangwa Sauna, Pa Pamunthang, member committee. Keynote address Upa Khangtennam Robung, chairman, Kensona Kin, Kin Thempu, Pa Tinale Don Taona, Pa Thangnamang, Chairman MED. Program ho jouse, Pathen nung uvin, Pathen henga taona nei dingin Pa Pamunthang. O loupi pen Pakai, jing Pathen, lungsetna neichan, jingkah pha, pha nei musah na chunga, Pakai na kom, Pathen tung ahi. Houbung na theina neichan jing Pakai, tun jong houbung sunga nangma houva kong khom teng le manchah, kamanchah diuva poimo ho Pakai. Tohdoh theina, poldoh theina ho kanei uva. Tu jingkah, tuni dan tah hi lhandoh thei dinga, na min a lhandoh thei dinga, thenso thei dinga phatna uva tah neipeh na chunga kakipah na kom thu pa thu vet thei kong kin ahi. Pakai na thu chapi jong o, nangma nahin manchah. Nangman nadinpi a, asei toh asah toh ho, Pakai hin. Eiho mabana houbung a dinga, tahsa lam, lhagao lam a khantou manchah na hi a. Chule, nangma min loupi toh sangna ho loupi dinga kabol katoh ho jouse ijakai nangman kapan uva kona, chai toh kasei uva, neipi uva, kasei toh kasah toh ho ijakai nangma loupina dingin, Pakai nangma hin, chapu hin mangcha phat ve. Hinbo a, amau neipui diuvin, kaphat ho, phat uva kona, chai toh kasei uva, amau neipui diu ahi chan. Eiho nungpu Pakai Jesu mina nanga kau hi. Sei ding jong kei behseh hi, tam hi. Hiche hi, adeh cheh in, houbung a ding thil poimo ahin. Adang, adeh cheh in khanglai ho, haphuna jal a kitongdoh hamham in aum in. Ajeh chu houbung hin leuna panna ho hi, ana kiha ngaisah behseh lou jeh ham, khanglai ho amangcha hi chun tu hin hatah in phut phut le itohdoh u ahi ti hi. Amasapen a khanglai ho chunga amaho phut hajal a itohdoh u ahi ti jeh le ama pa chu hi pam ni kipa thu kasei jeh ahi. Chule hiche tohna sunga hin ginchat sangin phat hi alun in, dei banga kibol jom jeng thei lou ahi jeh chun. Hiti chun ol in kitong in phat sot tahpi a kikai bom in. Chule hiche a hin keima gel le keima ginchat sangin sum hi lut in. Keima chun lakh 1, lakh 2, lakh 2 ho vel a chu kijou dam ti chu lunggel atam toh va lakh 3 ho ding katin, finance teni a kona khe dan hin lakh 5 val lang hi isuh bei u ahi. Ti hi toh kaga seidoh nom hen lang. Tu hin Pathen in damna pha phat thei te le mabana uva dingin imamo ho iga nei ho chunga mipi ho ikithokhom uva, itaona ho toh Pathen in eisanpeh uva itohdoh u ahi ti hi kaga seidoh nom in, tuin ka a thenso ding dinga i um toh kilhon a, ka chapu, Upa Tina Kulen jong Pathen in amanchah a, hitabang kin loupi tah a eibol doh diu chunga kipa thu sei toh koma, tunia khom ho jouse chunga kipa thu sei toh, Pathen hitabang phat pha iga man thei diu Pathen thouva sangpen pen pe in, hiche phat chomcha iman ding uva kaga sei thei chan kipa thu sei toh koma ga sei thei chan tan ti kakipah e. Tuni nikho pha hoitah, nikho pha, ni somel kipa umtah eipeuva amasan Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Abanin hitabang thil lamdoh tohdoh kiti hi agel khat, angaito khat umlouva kitongdoh theilouva ahin. Ahin ngaito ho, ahin phu ho jouse chunga Pakai minin kipa thu iphong uvin. Abana hiche hi mi jouse toh thei ahipon. Atong them, akhut them mistri ho hi Pathen in talent apeh u ahi. Amaho talent chu amanchah uva, houbung mipi ho phatchomna ding le houbung mipi ho manchah dinga, hiche ho tobang thilgon tohdoh a aum jeh in mistri ho jouse chunga jong kipa thu iga phong u ahi. Ima jouse eibolsah thei uva, ima jouse eigonpeh uva Pathen ahi jeh in, Pathen chungnung pen, chungnung pen Pathen chu sangtah in thangvahna iga pe kit uve. Sautahpi jong seipou hitiuvin, Bible chang mun ni mun thum simdoh hitiuvin. Chujou tengle thensona inei tengule Pathen thangvahna taona inei uva phat kichai jeng ding ahin. Pathen lekhabu theng mun khat sim u hite. Thusimbu khatna, First Chronicle, bung 16, chang 34na ga sim masa hitiuvin. Aphatna jalin Pakai chu thangvah uvin, ajeh chu alungset long louvin tonsot geiyin athuh e. Pathen loupina chang hen lang. Amen. Abana iga sim nom kit u chu ahile, Philippi bung 4, chang 19. Chule ka Pathen in loupina in Christa Jesu a hao dungjuiyin nangaichat jouseu pekim nauvin ati. Tun i Pau le i Pathen u chu atonsot, atonsot geiyin loupi jing hen. Amen. Amen. Pathen thangvahna ipeuvin. Amen. Ichan geiya Pathen in thilpha simjou lou eibolpeh ho hi Pathen henga kipa thu isei diu hi eihon ibat jing jeng u ahin. Niseh, nisim, niseh a hi Pathen in mihemte jouse chunga, eiho jouse chunga thilpha simjou lou eibolpeh jing u ahi jeh in, Pathen koma kipa thuseina hi inei jing diu ahin. Psalm number 116, chang 12, 13na chu ivetna ahile, thilpha simjou lou eibolpeh jeh a, Pakai chu ipi kapeh ding hitam? Keiman huhhingna chu khon bangin domsang ingting Pakai minin tavinge, atin ahi. Thilpha simjou lou Pathen in eipeh ho hi mihem tamtah in asumil jin ahile, achunga hahsatna achu nomin. Thilpha simjou lou eibolpeh uva Pathen hi thangvahna ipeh jing diu ahi ti hi iga seinom u ahin. Ipi hile, hiche lang banglam side na khutsilna, khutsil kiti hi Pakai Jesu khanglai masanga patna, thulhun lui laiya patna, khutsil kiti hi poimo mama jeng ahi. Ikhutna anen abu aum a, chujongle tahsa a dinga thil phalou, muthim in a mu theilou, nen ho tamtah pi um ho hi tahsa a dinga thil phalou ahin, hiche ho jouse sil thengna dinga, hiche khutsilna ding mun sema aumin, chuban kit na tahsa sunga athenglou ho jouse posona, a-ui athang ho jouse paidohna dinga, hiche a hi toilet latrine kisem kitna ahin. Hiche ho jouse hi houbung lamkai hon mipi gelna thilpha abolnau, mipi dinga kipana le Pathen lunglhaina hihen lang, hiche thil ho hi ase thei, abal thei ahi jeh in, hetkhel jeh a koi tobang pangpala suse subal aum a ahile ngaidam changin tin. Amavang engset mana suhset ahilouva ahile, subal aum a ahile, Pathen in achung thu atan ding ahi. Hijeh chun tun hiche thil ho hi amangcha jouse dinga lunglhaina ahi jing theina dingin, Pathen in phatthei eibohpeh theina diuvin, keima Pakai lhacha Upa Doctor T. Lalkholen in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen minin kathenso tan ahi. Amen. Pathen loupina chang hen. Amen. Pathen henga taona mang u hite. Loupina le ngailutna dimset, hingjing vana um ka Pau Pathen. Tuni jingkah phat ahin, thilpha neibolpeh nau, Hepa, kipana jalin nangma angsunga, nangma khutna thensona kahin bol u hi. Hiche khutsilna ho hi ahin. Abana, posona, toilet, latrine hi ahi kit in, kisilna ho jong ahin. Hiche ho jouse hi Pakai, keima ho kivahchaina le keima ho kiloupisahna ding hilouvin, nangma thangvahna le nangma vahchoi choiatna ahi joh a, nangma min loupi dopsangna pandoh theina dingin, Pakai nangma khut a kahin lhan uvin ahi. Hiche ho thil ho jouse hi, keiho mihemte a dinga manchah phatah neipeh u ahin. Hiche amangcha jouse a dinga lunglhaina le kipana ahija, damna le bitna kanei theina diuvin nakhut thienga kahin vopsah kit in ahi. Ikim bolthei ka Pathen, hiche a natong ho jouse, mistri ho jong hetna chihna khut themna napeh a, napeh dungjuiya ahin gon uva ahin sahcha jong ahitan. Tua hi mipi lamkai ho jousen lung ahin gel uva, ahin gel dungjui uva hung kisacha hi mipi ho lunglhaina ahija, amangcha jouse a dinga kipana le lunglhaina ahi theina dingin jong Pakai nangman phatthei neiboh peh diuvin kataovin ahi. Tuni dan phat a hin Pakai, hiche thil neilamdohsah ho jouse jal in namin theng thangvah pumin, eingailu uva thisan a eilhatdoh uva Pakai Jesu Christa mina kalhan ahi. Amen. Hiche hi kisilna room ahi. Abanin, hiche hi bathroom toh toilet kigom, western commode. Kisuto ahi. Hiche jong hi toilet ahi, mipi a dinga manchah phatah. Hiche jong hi toilet mama ahi. Pangpotna toilet hi mun thum ahin, khat western commode ahi, khat kisilna ahi. Taona mang tia. Eingailu hingjing ka Pau Pathen, tuni nikho pha phat pha damna neipeh u toh kilhonin, houbung in kum itiham khat a kona tohgon a kana nei u, tuni a tong molso thei dinga neikoina chunga namin masapen in namin kathangvah in ahi. Pakai, hiche nakitohna sunga hin boina thu le la jong imacha umlouvin, atong ho jong khutsuh kengsuh imacha umlouva, kitup tah a apat louva ajo thei jeh un Pakai, tunin kakipah uvin, kabol katoh ho jouse namin a thenso ding ahi jeh in, nalhachapu mangcha in, tujingkah hin hiche kin gon ho jouse chai thei dinga neikoi tah jeh un namin kathangvah in ahi. Pakai, tuin kakikhendoh nung teng ule, naphattheina chatui te ho, neh ding don ding ho jong kahin kisem kit uvin, hiche kaneh kadon ding ho jouse jong tahsa dinga oivana damtheina, kiselna kanei theina ding vang le phatthei neiboh peh diu nakhut a kahin lhan kit in ahi. Pakai, boina um le helpeh a ka program gon ho ahi ding banga kache uva, kachai thei tah jeh un na angsunga kipa thu seiyin chenga chu huhhingpu Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Beta, beta, beta.